Ce lundi 26 juin, sur Instagram, Lucille Delamour est dans le pré à poster une nouvelle photo issue du shooting qu'elle a réalisé en mai dernier. L'occasion pour elle de faire une magnifique déclaration d'amour à Jérôme pour une date symbolique. Depuis leur rencontre en 2020 sur le tournage de la 15e saison de L'Amour est dans le Pré, Jérôme et Lucille ont fait du chemin. En octobre 2021, ils sont devenus les heureux parents d'une petite fille prénommée Capucine. Le début de l'année 2022 a été consacré aux préparatifs de leur mariage qui a été célébré en août de la même année. Sur Instagram, où le couple comptabilise plus de 262 000 abonnés, Lucille avait posté des photos inédites de leur union. Puis en février dernier, ils se sont envolés pour la Martinique avec leur fille. Sur place, ils ont annoncé une heureuse nouvelle dans une vidéo originale filmée à la plage, à savoir l'arrivée de leur deuxième enfant, un petit garçon. L'amour est dans le pré, Lucille fête une date symbolique avec Jérôme, son mari en mai dernier. Lucille a dévoilé sur Instagram une vidéo des coulisses du shooting qu'elle a fait pour immortaliser sa grossesse. Lors de cette session, elle était accompagnée de sa fille Capucine et de son mari, Jérôme. Après avoir dévoilé deux clichés issus de cette séance photo, respectivement le 17 et 23 juin dernier, l'ex-candidate de l'amour est dans le pré a publié une nouvelle photo pour une date très importante à ses yeux. En effet, elle fête ses 3 ans d'amour avec l'agriculteur, qu'elle avait rencontré pour la première fois le 13 juin 2020, sur le tournage de l'émission phare de M6. Si est-il véritablement lors du séjour à la ferme le 26 juin 2020 que nous échangions notre premier baiser, que nous a pris tout son sens, a-t-elle écrit en légende. Lucille, l'amour est dans le pré, à Jérôme, merci d'être juste qui tu es. Et de poursuivre, il m'a suffi de 3 minutes de son portrait diffusé sur Facebook pour savoir qu'il fallait que j'écrive. L'intuition d'une vie. On m'avait arraché mes ailes, mon amour. Je ne pensais plus avoir la force d'y croire et tu es arrivé d'un revers de main. Mon passé s'est évaporé. Lucille a continué son message en remerciant l'agriculteur pour tout ce qu'il lui a apporté depuis le début de leur histoire d'amour. Merci pour ces 3 ans d'amour si sincère, si profond. Merci d'être ce papa que je n'aurais osé rêver pour nos enfants. Merci de m'avoir emporté dans ce tourbillon d'amour qu'est notre vie depuis 3 ans. Merci d'être juste qui tu es. De me faire rire chaque jour, d'être mon partenaire, mon allié, ma force. Je n'aurai jamais assez de mots pour te dire combien je t'aime. Longue vie à nous, a-t-elle écrit.